Bawa barokah buat kita, itu bawa ketenangan juga buat diri kita. Nah, kalau kita ngambil itu makanan tanpa izin, pasti bawaannya ketakutan, nggak tenang. Nah, itu yang dibilang juga nggak berkah. Paham? Bagus. Pak Ustadz, makanan yang haram itu apa sih? Ini ya Pak Ustadz contohnya. Jadi, makanan haram selain yang pernah diajarkan sama kita. Abang lo belum balik juga ya, Pan. Kemana aja sih dia? Mak, ketemu Memet kali. Ma udah bilangin, kagak usah dilayanin tuh anak. Masih aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana aja sih lu, Tong? Baru balik jam segini. Maaf, Mak. Entah habis nolongin orang. Nih, ini, Mak. Tuh orang ngasih entong ketupat. Jadi bisa bikin ketupat sayur deh. Wah, banyak banget ketupatnya. Tong, terkabul juga kepengenan makan ketupat sayur ya. Ya udah kalau gitu cepet bawa ketupatnya masuk ke dalam rumah. Nanti tinggal emak bikinin sayurnya. Ya. Iya, Mak. Ya udah entong masuk dulu ya. Assalamualaikum. Nih dia sayurnya udah matang. Tapi kudu sabar. Nunggu beduk dulu baru makan. Iya, Mak. Masya Allah. Tong? Kok ketupatnya masih ada? Kan mau udah potongin tadi. Iya, Mak. Oh iya, Mak. Tadi siang Tong juga udah ngebagiin ke Bang Salim, Bang Samin, Ucup, Udin sama Siti, Mak. Masa sih ketupat bisa numbuh sendiri? Emangnya dia pohon apa? Neh. Mantap dari Hongkong. BAY enak tuh. Kalau ada yang jual, Mama BAY juga mau beli. Iya. Mama BAY juga itu malah mau diborong. Hai semuanya, pasti udah pada makan siang ye. Lu puasa ya? Oh, enggak sih, tapi Siti mau numpang makan di sini, boleh kan? Soalnya mulut lu bau sih, jadi gua kira. Makan di sini boleh, tapi ngomong-ngomong yang lu bawa itu apa? Ini bakal. Mendingan gejeng bukan gua. Kayaknya kita icip-icip dulu. Oke. Gini, kita lagi nyobain ketupat sayur sintong, Mama Ke. Iya. Nih, rasain sendiri. Pokoknya Mama Ke harus bikin percis. Kagak ada bedanya sama ketupat sintong. Aduh, orang perlu nyicipi, bau harumnya juga enak ya. Kok bisa enak kayak gini? Tuh kurang di. Ayah juga tadi dapat Mama Ke, mantap. Hah? Masa sih? Bisa kayak gini? Beras kencing. Ya wis, kayak gue mau pakai banyak, gue buka puasa. Selain bawa barokah buat kita, itu bawa ketenangan juga buat diri kita. Nah, kalau kita ngambil itu makanan tanpa izin, pasti bawaannya ketakutan, nggak tenang. Nah, itu yang dibilang juga nggak berkah. Paham? Bagus. Pak Ustadz, makanan yang haram itu apa sih? Gini ya Pak Ustadz contohnya. Jadi makanan haram selain yang pernah diajarkan sama kita untuk tidak boleh dimakan, itu ada lagi makanan haram lainnya. Contohnya, makanan yang didapat dari hasil korupsi, mencuri, berbohong, dan masih banyak lagi. Nah ini nih yang bakalan nggak membawa berkah dunia akhirat. Paham? Paham. Bagus. Gue lagi nggak ngomongin masalah entong demek. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong. Gua pengen nanya sama lu, Tong. Lu ngedapetin ketupat tuh dari mana? Tong kan udah bilang tuh ketupat Tong dapetin dari ibu-ibu yang Tong tolongin. Ya, tapi di mana lu tunjukin dong tempatnya ya? Payah lo. Udah kalau nggak mau. Kan di pasar banyak tukang jualan ketupat sayur. Ya, itu sih gue tahu. Ya udah dah, percuma nanya sama lu. Ucup, Udin, Siti, mendingan kita cari aja sendiri. Assalamualaikum. Bang aja, Assalamualaikum. Assalamualaikum, Tong. Emangnya ketupat apaan sih? Itu, Peh, ketupat sayur yang Tong dapat dari ibu-ibu yang Tong tolongin. Gitu. Terus Entong bagi ke Udin, Ucup sama Siti. Ya, Memet nggak mau, ya udah. Oh iya, Ipe mau nggak? Mau deh. Ya udah, nanti ya. Yuk. Yuk. Mama kayak gue masakan enak banget. Pret. Baunya harum banget, jajal ge. Dicium baunya ya. Wah, ternyata mama ke pinter masak juga ya. Mama itu loh, Pret. Tapi sebenarnya sih mama ke ketupate beli nang warung sebelah. Lah terus dagingnya kue, mama ke masak dewek semure, Pret. Mama ke emang hebring ay. Gimana kalau sekarang kita pamerin gentong? Emangnya dia doang apa yang bisa bikin ketupat sayur? Ketupat sayur tong persis. Tong, tuh ketupat sayur di dalam masih banyak. Ntar malam lo makan lagi ya ketupatnya. Iya, Mak. Tapi yang lebih enak nya sih dicampur rendang daging, Mak. Pasti enak banget. Masya Allah, lu, Tong. Kan lu tahu sendiri kalau harga daging mahal. Udah, makan yang ade aja. Kita harus bersyukur. Ya, Pak nih? Iya, Mak. Tapi, Mak, pakai sayur nangka aja juga nggak apa-apa. Iya, Tong. Daripada nanti keburu basi tuh ketupat, kan banyak banget. Mau udah rantangin nih bakal Pak Ustadz. Emak mau kirimin ke Pak Ustadz, ya? Boleh, Mak. Tapi nanti Entong yang nganterin ya. Kagak usah. Mama bentaran doang, Mak aja yang kirimin langsung, ya? Iya. Iya, Pan, ya? Mak bentar ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Ngapain lu pakai duduk? Bos yang duduk lu diri. Dasar. Lu juga. Tong, gue pengen nanya. Gimana kabar ketupat sayur lo? Hah? Masih sama seperti kemarin? Pakai sayur nangka doang. Kapan pinternya lo? Tahu. Kagak lah. Tong, lu mau tahu kagak? Isi dari rantang gue ini apa? Apa? Ketupat ame opor ayam. Mantap. Mantap. Enak aja. Gua aja segini kurang. Ya udah, kita makan sekarang biar bikin ngiler si Entong. Iya. Waduh, siapa nih yang lempar batu? Ngapain lo pakai lempar botol ke gue segala? Tahu. Kita makan di sini makan kita semua. Ah, lu jangan lari lu. Ngajalin kita. Ada sendiri. Iya Bang Utang. Ngomong-ngomong gimana nih Pak Sabar puasanya nih? Lancar-lancar aja kan? Ah, alhamdulillah ya, Jamile. Iya, Be. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Aduh, Fatime, aduh cantik banget. Pasti nyariin gue ya. Tumben nih sore-sore. Ada apa Fatime? Iya nih Pak Ustadz. Ayo kemari mau nganterin ketupat sayur bakal Pak Ustadz. Nih. Oh, repot-repot pakai ngebikinin ketupat sayur segala. Pasti enak nih. Makasih ya Fatime. Ayo terima nih. Pak Sabar nggak usah lah. Kagak kok Pak Ustadz, kagak ngerepotin. Kebenaran di rumah banyak banget ketupat sayur. Terus, ayah langsung inget Pak Ustadz, jadi ayah anterin deh kemari. Loh, Tat, bukan karena bikinin lo tuh. Karena di rumah banyak sisa, tau nggak? Iya udah deh, Pak Ustadz, Pak Sabar, Jamile, ayah pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Fatime. Duh, rezeki Pak Sabar buat buka ntar nih. Duh, biarin dah sisa-sisa. Ih, ayah juga bisa bikin.